Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada masyarakat Jorong PGRM yang saya cintai dan saya banggakan, kami atas nama Wali Jorong PGRM Nagari Garut menghimbau untuk selalu waspada dengan kondisi cuaca ekstrim di musim penghujan dan angin kencang saat ini. Pertama, jaga selalu kesehatan dengan istirahat yang cukup dan konsumsi makanan yang bergizi. Dan ingat, jangan sampai telat makan. 2. Mengurangi genangan air di jalan dengan cara membersihkan saluran air yang tersumbat. Usahakan di setiap rumah memiliki sumber resapan air hujan. Jangan langsung membuang air hujan dari atap rumah ke halaman, dari halaman ke jalan. Sebaiknya air hujan dari atap dan pekarangan masuk dulu ke sumber resapan. Dengan sumber resapan di setiap rumah, insya Allah dapat mengurangi genangan air hujan di jalan. 3. Seiring dengan angin kencang saat ini, selalu waspada dengan pohon-pohon serta tiang listrik yang ada di sekitar kita yang akan berisiko tumbang dan jatuh mengenai diri pribadi, orang lain, atau bangunan, serta barang-barang berharga yang ada di sekitar kita. Seperti apa kata petuah orang kita dahulu, memintih sebelum mani, melantai sebelum lapuk, sadio payung sebelum hujan, ingin sebelum kanai, karena mencegah lebih baik daripada mengobati. Sekian dari kami, terima kasih dan selalu waspada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.